Mu video iyi ndikhala ndikukuwuzani chinsisi, ndikhala ndikukuwuzani ndondomeko zimene MCP yakonza ndi cholinga chakuti izawine masankho a 2025. Mu video iyi ndikhala ndikukuwuzani strategy imene MCP ikufuna kumenya ndi kugwetsa zipani zonse za ndale ndi cholinga chakuti apitirirebe kukhala mboma kuposera zaka sati chakuti zimene anakhala mboma mu nthawi yoyamba. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Chipani china chilichonse cha ndale chimakhala ndi strategy yake yofuna kutengera boma. Ma strategy ena ndi monga kutenga vice president wa chigawo china cha dziko, monga pamene president anali wakumwera, vice president nkukhala wa chigawo chapakati kapena kumpoto. Awa ndi ena mwa ma strategy ofuna kutenga boma. Nthawi inanso strategy ngati iyi ikhoza kukhala kuti president wachimuna kutenga running mate wamkazi ndi cholinga chakuti ziziwike kuti iyeyo azimayi akufuna ndithu atapita pasogolo. Izinso zikhoza kutheka pamene president watenga running mate wachinyamata pofuna kungoonesa kuti iyeyo akusamala ndithu zokhuzana ndi achinyamata. Choncho nayo MCP inasanjanso ma strategy ake. Ina mwa strategy yawo imene akufuna kuti azamenye nkugwetsa zipani zonse monga kutenga ma vice president achikazi. MCP inapanga kuthekera konse ndithu kupanga zoti Mayi Gotani Hala atenge vice president wa chipani cha MCP. Iyi ndi strategy yofuna kuoneka kupereka mphamvu kwa mayi komanso kuonesa kuti gender equality ikugwira ntchito. Strategy iyi ayipanga pofuna kuzakokolola mavoti ochuluka achizimayi ndi mtima oti azavotere chipani pomati vice president wake ndi nzathu komanso Agotani Hala ndi wakumpoto kwa dziko la Malawi kapena kuti North. Strategy yapangidwanso pofuna kuti anthu onse akumpoto asangalale ndi ganizo loti vice president ndi wakumpoto. Choncho anthu akumpoto ochuluka azavotere chipani cha MCP ndi maganizo akuti MCP yawakonda anthu achigawo chimenechi, chigawo chakumpoto, potenga vice president amene ndi waku Northern Region yemwenso ndi nzimayi. MCP pa strategy iyi yaonesesa kuti izaike vice president wina ku chigawo chakumwera amenenso ndi mayi. Pa ichi MCP yaika Abida Mia kukhalanso vice president wa MCP ku Southern Region. Abida Mia ndi mkazi wa Malemu Sidik Mia ndipo wakhala ali mu cabinet ya MCP chilowereni MCP mboma. Choncho MCP ili ndi president wa chipanichi amene ndi Lazarus Chakwera ochokera pa Central Region ku Lilongwe, ndipo yaika vice president wa chipanichi yemwe ndi Mayi Gotani Hala wa ku Northern Region ya dziko la Malawi kuchokera mu boma la Nzimba yemwe ndi munthu wachikazi, ndipo MCP yaikaso vice president osatira wina wachizimayi amenenso ndi wamkazi mchigawo chakumwera kwa dziko la Malawi amene ndi Abida Mia yemwe ndi wamboma la Chikwawa. Iyi ndi ina mwa strategy amene MCP ikukonzabe, koma strategy yotenga mayi kukhala vice president inachitikaponso mbuyomu mu dziko lomweli la Malawi pamene Bingu wa Mutharika anatenga Mayi Joyce Banda kukhala vice president wake, ndipo mathero azimenezi tonse tinawaona, koma funso nkumati strategy iyi ya kumenya nkugwetsa ya MCP yotenga amayi nkuwapasa vice president mmene apangira Agotani Hala komanso Abida Mia izaphula kanthu mu chaka cha 2025. Mayankho ake ali ndi ino Amalawi nonse amene mmandisatira, amene mmamvesesa mavideo anga, amene mmandikonda. Tikudziwa bwino zimene zinachitika Joyce Banda atatenga dziko la Malawi. Tikudziwa bwino zimene zinachitika mu nthawi imene Joyce Banda anali pa ulamuliro. Tikudziwa bwino zimene zinachitika mu nthawi imene Bingu anatenga Joyce Banda as running mate. Mavoti anavomba, china chilichonse chinachitika.
ndi zinthu zosakhala bwino zinachitika zimene zinapezeka nokuti mapeto ake vice president wa dziko amene anali wamkazi mu nthawi imeneyo anatenga dziko. Zinthu zambiri zinayenda komanso zinthu zambiri zinasokonekera. Funso ndikumati anthu azakhala ndi trust kuti azayike pa mpando vice president wachizimayi ngati imene zinalire mchaka chija cha 2009. Well, lolani tidziwe makomenti. Mavideo awiri amene ali pa screen iwa akufotokoza nkhani zimenenso ndi zandale koma pansi pa video yachiwiriyo pali playlist imene ikutengereni koma video osiyana. My name is Samavita. Please remember to subscribe.